Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Vakasosomitaka sara na Turaga, lululu vei koya tiko sa mawi, sa matau, ni tara sobu tale na noda idabedabe. Haleluya, au na sureta sara tiko na imatai ni tuku ni yalo vei keda na siga vinaka nikua. E veiqaravi tale tiko ga na HQ Welfare Logistic, haleluya, Manager under Pro Event Division. Haleluya, vakawati vei Associate Senior Pastor Nevote Togoloa. Cavutu mai na koro o Vuna, Taveuni. Ena yasana o Cakaudrove. Vakasoso vua na Turaga, haleluya, ni da na kidavaka tiko na bula nei Radini Talatala Qase Lavenia Togoloa ena siga vinaka nikua. Vakasoso, vakasoso. Psalm 27, verse 1. The Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life, of whom shall I be afraid? Au taura ga na gauna vinaka oqo, vakavinavinakataka mada na Kalou na siga levu vinaka nikua, vakavinavinakataka na icegu ni bula solia tiko vei au. Vakavinavinakataka tale ga na draki vinaka na siga nikua, nona loloma, nona yalodina kei na noqu bula. Au tale kina meu yaco rawa mai ni tukuni yani na kaci, meu mai tukuna na vinaka ni Kalou kei na noqu bula, kei na noqu bula ni matavuvale. Au taura tale ga na gauna vinaka oqo, vakavinavinakataka na bula ni veiliutaki, Qase Levu kei Aunty Rai. Vakavinavinakataka na nodrau vunautaka vakadodonu na vosa ni Kalou, gusu bukawaqataka na vosa ni Kalou i Viti, e veiyasai vuravura na gauna nikua. Rawa tale ga me keitou toso mai kina na loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo, o yau kei na noqu matavuvale. Au vakavinavinakataka tale ga na noqu boso, PM, EMPE Finance, Radini Talatala Qase Tiare Vula Waqa Vakatoga. Au vakavinavinakataka na nona bula, bula ni veituberi, bula ni veiliutaki vinaka ena Pro Events Division. Vakavinavinakataka tale ga na bula ni ASP Togoloa, turaga na watiqu, na veitokoni tu kina noqu bula, bula ni cakacaka e HQ, kei na eso na veika lalai e veiqaravi tu kina ena loma ni soqosoqo lotu, na loma ni zone tale ga, turaga, keirau mai kacivi tu kina oqo va ASP. Au vakavinavinakataka na nona bula ni veitokoni tale ga ni noqu talatala qase, SP Ron Batikawai. Vakavinavinakataka ni veiliutaki tu na Yalo Tabu ni Kalou vei rau na veiliutaki me rau lesia yani kina na neitou Nadawa zone, na neitou zone ka vou Nadawa. E turaga, veivakayaloqaqataki na nona bula ni veiliutaki, na gauna lekaleka ga oqo keitou mai tawase kina, au taleitaka sara vakalevu na tuliraka kina na neitou bula ni veiqaravi. Mata ga ni siga levu ga nikua, au mai veitukuna ga na vinaka ni Kalou, na tukuna ga na vinaka ni Kalou, na bula ga ni masu, na veivakaukauwataki ga kina, veibolei kina, ke dua na bula, dua na nau e vakarorogo tiko na mataka vinaka ni siga nikua. Au nanuma tu beka ni sa dredre na tosotoso. Au tu cake na siga levu vinaka nikua, mo na tukuna na vinaka ni Kalou ki na noqu bula. Na yabaki 2000 au sa save-taki mai kina, papitaiso, tabadromuci, au solia kina noqu bula vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Se bera ni cavutu mai na isoqosoqo lotu vinaka oqo. Au toso tiko mai na noqu bula ni veimaliwai vata kei na Kalou, au soli tithe tiko, na quiet time caka tiko, ia ni lako tiko na bula vakacakacaka ni sotasota vata tu ga, e vaka e toso tu ga na lai lotu na Siga Tabu ga. Keirau cakacaka vinaka ruarua, na turaga na watiqu tale ga e cakacaka na baqe. Keirau sa dui lewa tu mada ga na neirau bula vakailavo. Dredre tu na itosotoso, sotava tu na ulunivanua, na tawa, na tavutu. Vakavinavinakataka na Kalou ni vakaukauwataki keirau. Vakabibi na vakaukauwataki au, meu toso tiko ga, meu masu tiko ga, meu kakua ni yalolailai. Keirau tiko tale mai dua tale na Pentecostal church, na qai 2017, 18, au sa vakadeitaka meu sa toso mai, meu sa toso mai, keirau vata kei na noqu granddaughter. Vakalailai ga, rua beka ga na vula, sa toso tale ga mai na turaga na watiqu. Au vakavinavinakataka na Kalou na nona bula ni vakaio. E rawa kina me keitou mai tuliraki tu kina na neitou bula. Na vosa ni Kalou keitou mai rogoca e veisautaka na neitou bula. Au vakaio kina. Keirau mai rogoca ruarua, keirau sa vakaio, keirau vakaiotaka me keitou sa na mai qaravi Kalou ena soqosoqo lotu vinaka oqo. Se bera sara ni balavu, sa qai veiyarua tiko beka ga oqo na yabaki, sa qai voleka tiko ni rua na yabaki. Ia na Kalou sa vakayaco ka. Na bula ni masu i baravi, na Kalou e rogoca tu na masu. E awa 2011. E awa tauvimate tale ga, au turu vidra balavu, qai mai sele tiko na 2017. Ia na Kalou vinaka oqo, au sa sega ni rawa ni, sega ni qaravi koya vakavinaka, baleta o koya na noqu vurevure ni bula. Au sele vakarua, au coqa tale ga, na yabaki sa oti, caka tiko na conference mai na stadium. Au coqa tale ga, na Kalou tale ga oqo e vakabulai au tale ga mai. Not a scratch. E sega sara ga ni dua na drakusi lailai. Ia na katuba e repair, e vakau sara mai valagi, 50,000 vakacaca na kena isau, na dola na kena isau ni katuba e veisau. Ia o yau, sega sara ga ni dua na kamusu ni suisi, au sega mada ga ni lako vua na vuniwai. Au sa vakavinavinakataka tu ga kina na qaravi Kalou na mai cakava tu, e ka dina na qaravi Kalou e loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo. Au toso tiko mai ya na 2018, au sa vakaiotaka, au sa lako mai. Vakavinavinaka kina vua na RTQ Mele Drivati Ono tale ga, noqu itokani vakacakacaka. Na neirau dau veiwasei, dau levu na gauna au yalolailaitaka na mate sa tauvi au tiko. Sa qai dau vakaukauwataki au. E tolu tiko na neitou radini talatala, ia o koya, au dau confident meu lako vei koya me masulaki au. Au dau kaya vei koya, au sa oca, koya qai tukuna, kua ni yalolailai, na Kalou e rogoca tiko nomu masu. Ena siga levu vinaka nikua, noqu vakaio ya, au toso tu mai kina qo, au marautaka sara vakalevu, vakavinavinakataka tiko ga na ka levu e cakava na Kalou kei na neirau bula. Keirau sa mai kacivi sara tu vaka ASP na Dawa zone. Au vakavinavinakataka tiko ga na ka levu e cakava na Kalou. Na turaga na watiqu, koya dau turaga yalodredre toka. Ia na ka levu e cakava na Kalou kei na nona bula. Me vaka ni cakacaka na baqe, e dau lewa tale tu ga, au sega tale ga ni kila na kena isau. O koya lewa ga nona ilavo, au tale ga au lewa ga noqu ilavo. Haleluya. Ia na sa mai rawa vinaka na sa oti na cakacaka, na neirau cakacaka, keirau veivuketaka na sau ni vale, sa rawa na vale, rawa na motoka, sa pay off. A sega ni dua na dinau e tu. Ia na ka ga cava me qai caka tu, sa mai caka tu ga na cakacaka ni Kalou. Qai vakavinavinakataka na bula ni veiliutaki, solia tu na veivakadonui, solia tu na veivakabauti, me keirau bau mai wili tu na veiqaravi na Dawa zone, vata kei talatala qase SP Bati Kawai. Au vakavinavinakataka ga kina na Kalou. Na ka levu e rawa ni cakava, na Kalou dau rogo masu. Dua tale ga na noqu cavakala tale mai qo, dua tale na macawa sa oti ga. Na Kalou e cakava dua na ka levu ki na bula ni neirau, ni makubui keirau. E tauvi koya na, e dua e coqa i koya mai koronivuli, dua na gone e coqati koya i koronivuli, qai davo, qai unconscious. Ia na turaga na watiqu, o talatala qase, o koya e tiko na Mai TV, na throne room, na mataka lailai, na 7 na kaloko na mataka lailai. E cakava cala sara na tevoro na siga ya. Oti ga ya, koya veisosomitaki tale na Miracles Do Happen na 11. Au qai text vei koya, au sa tukuna ga vei koya, o Dilusi, o koya e cicivaki valenibula, au kerea mo masulaki koya mai. Na siga ya sa masu o koya, au tiko tale ga mai HQ na siga ya. Au dabe tale tiko ga, au sa masu tiko ga. Au sa tukuna ga vua na luvei keirau gone yalewa, kua ni rere, kua ni panic, iko masu ga. Cici valenibula, lako yani valenibula, lai raici koya. Na ka levu e cakava na Kalou na siga ya. Qai mataka lailai ni qai yakavi ni siga ya, keirau sa veitaratara tiko ga, veitaratara. Au qai kidacala ni sa tukuni mai sa lako tale i vale. Sa yadra mai, e unconscious mada ga, nona shock beka se cava. Sa lako tale i vale, sa bulabula vinaka tale tu. Io, au qai mai tukuni yalotaka tiko vei koya na nona ka levu, baleta na vanua e tiko kina o talatala qase. Soqosoqo lotu qo, na nona veimasulaki tiko na siga ya. Au sa vakavinavinakataka ga kina na Kalou, ka na Kalou ga e cakava. Na ka kece qo e cakava tiko ga na Kalou. Au vakavinavinakataka tale ga, dua tale ga na ka e cakava na Kalou ki na noqu bula. Na dua ga na bisinisi lailai sa mai tauyavu tiko. Au apply-taka tu ga, raica ga na Facebook. E sa vo tu ga e dua na siga me sogo, au qai apply-taka tu. Na small business training na Academy for Women Entrepreneur, Women, na ka ni US Embassy, funded by the US Embassy. Au qai bau digitaki tu o yau tale ga meu lai business training tu. Na gauna qo au part time tiko, au part time tale tiko ga e HQ. Au vakavinavinakataka na Kalou na ka ko e rawa ni cakava, dolava vei au dua na bisinisi lailai, sa tekivu tiko na gauna qo, register-taki tale ga, me vaka ni da mai vakavulici tu ga e loma qo, me da kakua ni, me da dau cakacaka vakadodonu. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou na ka e rawa ni cakava. Au taura tale ga na gauna vinaka oqo, vakavinavinakataka na lewe ni zone tale ga, mai na Dawa, na neitou wasewase, na bula tale ga ni veitokoni, veitokoni vinaka. Keitou sa tovolea tiko ga, noqu masu tiko ga me toso tiko ga na bula ni cakacaka, veisiko vale, bula ni vakabauta na Kalou qo, increase, me increase-taki na faith, solia mai na wisdom na Kalou, na wisdom and knowledge. Toso tiko ga na ilakolako qo. Ia au na via bolea tiko ga. Au kila ga na Kalou ga e cakava na ka kece qo, au na via bolea tiko kina dua na nau. Ke ko nanuma beka sa sega ni rawa, sega beka ni toso tu mai na nomudou ta. Au toso, au cavukalawa ga mai. Na Kalou ko qai vakauti koya ga mai loma. Au sega mada ga ni kaya vei koya me lako mai. Ko sa vakaio ga mai, sa lako mai, au sa lako tale ga. ga yani. Au vakavinavinaka na ka rawa ni cakava na Kalou na vua dua na bula, au vakavinavinaka tiko na siga levu nikua. Ni bolei tiko kina dua na bula. Vakavinavinakataka na nona loloma, na nona yalodina ki na noqu bula, ki na noqu bula ni matavuvale. Au sega ni guilecava meu dau vakalesui tiko ga vei koya na lagilagi, na rokovi. Masausutaka sara na Kalou ena siga levu vinaka nikua, da rogoca tiko na tuku ni yalo bula. Au raica ni tale ga se na ka vinaka ni, na siga levu vinaka nikua, veivakarautaki na Kalou ki na noda bula ena siga levu vinaka nikua. Tauvimate, lako curuma, e vakararavitaka na Kalou ki na nona bula. Baleta e dina na nona vosa e tukuna na Joni 11:25. Sa Kalou ga, sa kaya vua ko Jisu, o yau na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Ko koya sa vakabauti au, kevaka sa mate, ena bula ga. Vakasausautaka sara na Kalou ena mataka, na siga levu vinaka nikua, sureta sara tiko na karua ni tuku ni yalo ena siga levu vinaka nikua, sureta tiko na bula nei Talaqase Emosi Kilikivere, cavutu ga mai na koro, mai Kiuva, Bau, Tailevu, vakawati vei Rajini Talaqase, Mereoni Sainivere. E lima tiko na nona isolisoli, e full time tiko ena soqosoqo lotu vinaka oqo, veiqaravi tiko na Tailevu zone ena siga levu vinaka nikua. Kidavaka sara tiko na nona bula ena siga levu vinaka nikua. Amen. Romans 1:16, "For I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God that brings salvation to those who believe, first to the Jews and then to the Gentiles." I'd like to take this time to thank the Holy Spirit. Holy Spirit, thank you for your power, strength, thank you for protection, thank you for everything that you always provide for me. I always take this time, also take this time to thank the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayacuvoalono, and also thank the Global Director, also the CEO of the My TV station, Pastor Rachel Vulono. Take this time to thank them and the family, the children, the grandchildren. Thank them for giving me this opportunity to stand again on this platform, just to share the goodness of the Lord in my life. Amen. Au nikua vakavinavinakataka vakalevu na Kalou, vakavinavinakataka vakalevu na Yalo Tabu, na nona veimaroroi tiko na noqu bula. Amen. Dua na tukuni yalo, au na via tukuni yalotaka nikua, au via bolei keda na NCF nikua. Kevaka o iko e dua o dabe tiko nikua, o iko duadua ga o toso tiko mai lotu, o iko duadua ga o lako tiko mai, na watimu se bera tiko lako mai, na watimu turaga se bera mai, se watimu yalewa se bera mai, se ratou na gone, se ratou, iko ga dua na gone iko tiko nikua, se bera tiko ni lade mai loma, o na, o ta, vakaukauwa ga. Amen. Au via bolea na nomu bula nikua. Baleta au na via tukuni yalotaka nikua, baleta au lako curuma tale ga. Au na marama na tinaqu, dua na marama dau cudruvaka sara ga koya na gauna au sa mai lotu New Methodist kina. E vosataki au cake, e vosataki au sobu. E vosataki au tu ga mai, e vosa vakakalatiataki au, au vakavinavinakataka na Kalou. E yaco na gauna meu qai lako kina, meu lako i Hawaii. Na gauna au sa lako kina i Hawaii, sa lako i Hawaii, lai tu i Hawaii, tei lotu i Hawaii, tauyavu na lotu i Hawaii. Sa nakinaki tale ga meu sa lako i Amerika. Na gauna au sa tukuna kina meu sa lako i Amerika, na marama na tinaqu e besetaka meu lako yani Amerika. E vosataki au mo Amerika, e vosataki au mo ka sa tukuna mai vei au, kevaka o lako yani Amerika mo vaqara na vanua o tiko kina. Amen. Ia au sega ni via yalolailai kina. But you have to have a willing heart to do the things of God. Amen. When you have the willing heart to do the things of God, He will provide the way. And He will equip you also in that way. Amen. Au vakavinavinaka kina Kalou. Na marama tinaqu sa tukuna mo kaya, au mo kua ni lako yani Amerika, mo kua mada ni butuki Amerika yani. Ke au lako yani na mainland, au mo vaqara na vanua o tiko kina. Au sa tukuna vei iratou na tiko i Hawaii, vinaka ga ni qo tukuna au na lako ga. Tukuna mai, iko na qai lai tiko vei? Au kaya, au na lako ga. Vakavodoki au ga dua na waqavuka mo sobu rawa ga yani kea. Gaunisala qori na, au na dau moce gaunisala. Amen. Au rawa ni moce gaunisala, sega ni dua na ka dredre. Vua na Kalou oqo sega ni dua na ka dredre. Au tukuna sara vei na ganequ, bukutaka na noqu tikiti ni waqavuka meu lako. Sa osooso kece, San Francisco sa oso, sa oso mai Sacramento, sa qai tukuna o koya, dua ga na tikiti e galala tu qo e Oakland sara, tukuna. Biuti au yani Oakland, meu yaco rawa ga ni mainland. Ia au vakavinavinaka kina vakalevu na Kalou. Na siga au sa lako kina au taqavi rua. Taqavi rua na noqu tarasese balavu, taqavi tolu na noqu sote, sa qai kena ikava na jacket, na batabata tu mai kea. Ia au vakavinavinaka vakalevu na Kalou oqo, ni Kalou oqo veimaroroi. Amen, e? Na gauna au sa kele yani kina i Oakland, sa batabata tu na draki. Au vakavinavinaka vakalevu na Kalou oqo. When you have the willing heart, He will provide. Amen. Na gauna au kele yani kina rara ni waqavuka meu sa sobu yani, au vakavinavinakataka vakalevu na Kalou ni dua sa waraki au tu mai kina. Sa waraki au tu mai kina o Pulesi Tabulutu. Amen. Tavaki au o koya na airport mai Oakland airport. E kauti au sara o koya na, tarogi au o koya, iko lako vei, iko na tiko vei? Au tukuna, au tu ga ena vanua ga, tauni ga. Moce ga i gaunisala. Lako tu ga kei na dua na noqu beki, lako vata tu kei na flyers vata kei na DVD ni lotu. Amen. Ia au vakavinavinaka vakalevu, qai tukuna o koya, tukuna mai o Nobuna ni iko na sega vakadua ni moce na i gaunisala, iko mo lako i na hotel. Ia au vakavinavinaka vakalevu, duatani tiko na noqu tuvatuva, na Kalou e duatani tiko na nona ituvatuva. Kau vakavinavinaka kina vakalevu ena Ibru na Jeremiah 29:11. "For I alone knows the plan that I have for you. Plans to bring you prosperity, not disaster. Plans to bring about a future that you hope for." Na noqu lako tu ya, na Kalou duadua ga e kila tu na cava na lesu tava. Ia na Kalou ga qai veivakarautaki tale ga. Amen. Au vakavinavinaka kina vakalevu. Na gauna au sa yaco yani kina i Amerika, na marama na tinaqu e sega tu ga ni taleitaka meu lako yani vale. Sa qiri mai na marama na watiqu, o nomuni sega ni vinakata mo lako mai vale. Au kaya, kua ni leqataka, au na sisi wavoki tu ga i tauni. Sa, amen. Au vakavinavinaka kina vakalevu ni kauti au ratou na, ratou Pulesi Tabulutu, ratou biuti au vua na dua na otela, au lai tu kina, au vakavinavinaka vakavinavinaka tiko na Kalou. Yaco na gauna me sa lako mai na, noqu na sega vakadua ni via vosa mai, se qiri tiko mada ga mai. Niu qiri tiko yani vaqo meu via vosa yani vei koya, qai off taka mai na talevoni vei au. Ia au vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Emeni. Masulaki koya tiko ga. Sega ni kila tiko noqu na niu masulaki koya tiko ga. Emeni. Sa yaco na gauna me sa lako mai na dua na vugoqu, na luve i noqu sisi tiko mai Hawaii, me lako e dua na scholarship, lako kina o koya na mainland. Na gauna sa lako kina qai lako o koya i vale. Sa qai leqataka na noqu na o cei me na draivataki koya wavoki i kea. A qai kerekere mai noqu na vei Meroni. I Meroni, qiriti e muri mada, kerei koya mada me lako mada mai vale. Baleta na gone qo e lako tiko mai qo, e sega ni dua ena draivataki koya wavoki. Emeni. E dua na gaunisala e muria na Kalou. Emeni. Au sa qai tukuna, oi, au sa lako yani. Emeni. Praise the Lord. Sa rogoca na Kalou noqu masu. Au lako sara. Na gauna au sa lako yani kina, sota ga i vale, sega na veivosaki. Emeni. Na gone tagane qo na vugoqu, sa qai noqu cakacaka tu na kauti koya. Na gauna lako sara o koya lai qito, me lai qito i San Francisco. Na gauna keitou lai haitaki e dua na motoka me na rental car, qai 400 vakacaca na kena isau na loma ni va na siga. E 400. Rogoca vinaka sara tiko ya. E 400 na dola na kena isau ena va na siga. Lako tiko i vale, na macawa tale tarava sa dodonu me sa lako yani kina na qase levu me lai sa tekivu na veivakalotutaki e Amerika. Emeni. Ia, na marama na tinaqu dau sesevaka tu ga na noqu lotu tu ni New Methodist. Ia, tolu na ka qai yaco. Kau bolea tiko nomu bula nikua, kevaka iko e dua sa tiko i loma, e dua se tiko mai tuba, qarava ga vakavinaka na Kalou oqo. Baleta na Kalou oqo e raica tiko na, e nona tiko na yalo kece ga. E tolu na ka qai yaco qai vakavuna na veisau ni noqu na. Matai oqo, na dua na siga noqu na me lako i Hawaii. Au kauti koya mai na i vale ki na airport. Drop taki koya na airport i kea me lako. Na gauna sara ga me sobu kina o koya me lako, qai stuck na motoka, sega ni yavala rawa. Sa qai leqataki au o koya baleta ni na AAA, na AAA ga o koya na sign-taka na qai rawa ni lako mai na AAA, ratou na qai na cakava na motoka. Ia o koya sa lako, sa totolo sara tiko ga na waqavuka me sa vakarau lako. Me sa check in vakatotolo o koya. Au duru tu ga i tuba sa raica le tolu na niga sa lako mai. Au vaqo, sega, au na vakilai ira tu na le tolu lako mai qo. Koya sa lako ga sa qiri tale vei au, kakua ni vosa vei ira na niga qori, baleta iko sega ni kila tu na cava era dra cakava vei iko. Au tukuna, sega, iko lako, sega, iko mada ga mo lako, kua ni leqataki au i ke. Lako mai o ratou na niga, o ratou na tamata loloa qo, kerei ratou vosa mai vei au. Au tukuna vei ratou e dua na ka, ma na ta na lori, au kerea me jump taki beka, tukuna o ratou, o, tiko vei keitou na jump, keitou na mai jump taki. E dua ga na ka me iko cakava vei keitou. Solia ga vei keitou e 15 na dola. Au tukuna, io, 15 na dola qo. Vinaka vakalevu na Kalou ni ratou lako mai, ratou jump taka, yavala na motoka. Na gauna sa toso kina sa qiri tale mai noqu na, au tukuna vei koya, na motoka sa toso, au sa lako tiko qo. O cei cakava? Ko ratou ga na tamata loloa ko iko kaya vei au meu kakua ni vosa vei iratou. O ratou ga sa mai, kea sa dua na ka e yaco kea. Sa vaka sa tiko ga vei koya. Kena ikarua tale ni gauna, lesu tale mai o koya, kena ikarua tale ni ka yaco tale, na noqu kauta na nona motoka ki na dua na vanua. Au lako i kea, au qai vaqara na dua na ka ni talevoni me saumi na nona recharge. Na gauna sa lai sauma kina, o yau na levu ni noqu vakatotolo, au kele ga au sobu. Au sega ni kila na ki ni motoka e coba tu ga vua na ka ni ki. Gauna au sa sobu kina meu sa lako meu lai sauma na nona talevoni, meu qai lesu tale mai, sa lock tu na katuba. Na katuba ni motoka mai Amerika era sauma ga vaqo, lock ga vakataki koya. Na ki sa tu i loma, sa lock tu na katuba. Ia na AAA ni ko na qirita, me tiko sara ga o koya e nona na AAA, koya e register-taka na AAA, o ratou na qai dolava. Au sa qiri vei noqu na. Na motoka sa tao, sa tao tu, sa kele tu qo, na ki sa tu i loma. Au sa sega ni dolava na motoka. Sa lako mai vei au na vosa vaKalatia, sa lako mai, sa cudru mai o koya. O sa kila vinaka ni vanua qori na vanua vakarerevaki, o sa qai tu vei nomu vakasama na nomu, au sa galu tu ga. Sa qiri o koya vei ira na nona friend, kerea ni dua me lako mai, me kauta mai na card, me pick-taki koya, sega ni dua, ra osooso taucoko. Au duru tu ga i ke, au vaqo vei koya, kua ni leqa, au sa na tu ga i ke, e cava mai ko cakava, au sa na moce tu ga i gaunisala qo, au na vakarau tu na motoka. Gauna sa dua kina na, me lako mai na, kauta mai na AAA card, qai lako mai qai mai, kau na wawa tu ga i ke. Vosavosa na koya ni vakarerevaki toka na vanua, emeni, e? Da sa kilai Amerika vinaka. Ia noqu duru tu ga i ke, via 5 ga na miniti, au sa raica na lori ni AAA sa lako mai. Na tow truck ni AAA. Ko na lako tu ga mai, kele sara yasaqu. Vaka sara qo o koya, anything? Au tukuna, oh, something, the door is locked and the key is inside. Vaka sara qo o ratou vei au, just wait there. Same thing happened to you. One woman call us and he's somewhere around here in the same car park. Au tukuna, oh, amen. Praise the Lord. I'll wait. O ratou lako ga vaka ga i ke vei Rups. Au sa raici ratou sa lai kele kea. Dua tale ga na marama, na nona motoka, na ka vata ga e yaco vei au, e yaco tale ga vei koya. O ratou dolava oti ga na nona motoka, o ratou lako tale mai, ratou kele vei au. O ratou tukuna, iko va AAA card? Au vaka, sega, na noqu na ga va AAA. O yau sega va AAA. Okay, kua ni leqa, keitou na dolava vei iko. Dolava vei au o ratou na katuba, ratou solia vei au na, ia na ka ya na ka tabu, sega ni dodonu mo sign-taka. O ratou vaqara na yaca i noqu na, donu. Ratou solia vei au, tukuna o ratou, sign-taka eke na yaca i nomu na. Sign o yau. Sign oti ga au sa qiri tale vei noqu na. Qiri tale vei noqu na, sa tukuna vei koya, noqu qiri ga yani sa baba mai noqu na. Amen. Au tukuna vei koya, kua mada ni leqa. Na motoka sa dola. O cei sa dolava? O ratou na AAA sa lako mai, o ratou sa dolava. Sa yavala qo na motoka, au sa vakatoso. Sa vakavinavinaka kea o koya. Au sa lako mai, ya na kena ikarua. Kena ikatolu. Vo ga e rua na siga me sa kele na qase levu. Ia, dua na motoka tale ga me keitou lai autaka tale ga, me lako tale ga na lai saravi gona me sa lai qito na vugoqu. Na gauna keitou sa lako kina, na imatai ni nona kau mada i liu na motoka, e 400 na dola e va na siga. Au sa noqu vakasama, sa auti ga qo na motoka, rua ga na siga vei na vugoqu qo, oti ga sa lako, na motoka qo me tomani tu ga. Vo ga qo rua na siga tale ga me kelo Qase Levu. E mo vakayagataka na motoka vata ga qo mo backup vehicle vei Qase Levu. Amen. Sa tu noqu vakasama. Keirau sa lako vata kina na marama na tinaqu, sa lai duri tu na vanua ni rental car. Sa tukuna sara ga na marama na tinaqu vua na turaga me 2 days me out na rental car. Sivia sa tukuna o yau, "How about if you give me 7 days?" Noqu na vuki ga mai 7 days. E va mada na siga, e 400, sa bang bang tale mai o koya vaqo vei koya. "Excuse me, I'm talking to you. If you give me 7 days, what's the charge for 7 days?" Qai vaka mai vaqo na turaga qo, "Oh, for you, wait for a while." Tabaka o koya na ka, nona qai tabaka o koya na nona laptop. Au sa masulaka tu yani na laptop, na computer, na ka kece. Sa masulaka tu yani. Oti ga sa vaka mai vaqo o koya na turaga qo vei au, "For you, I'll give you 275 for 1 week, for 7 days." Voleka ga noqu na raica, "What, 275?" Qai vosavosa vei koya na turaga, turaga, "Just few days ago I came here was 400 and now you gave this one here only." Au vaqo, "Mami, relax ga, na favor ni Kalou ya." Au vakavinavinakataka vakalevu na Kalou. Au vaqo vei noqu na, qo mada ga iko sa vakila na revurevu ni nona lako tiko mai na Qase Levu. Qo na dua ga kena revurevu lailai ga qo. Baleta au vinakata tiko na motoka qo me vakayagataki tale ga vua me backup vehicle. E raica ya na 200, na 400 ki na 200, 275 for 7 days. 4 days qori e 400. Qo na favor ni Kalou. Noqu na sa raici au, sa lako na wai ni matana, sa galu. Soli mai na motoka, au taki, keirau sa lako. Au sega ni kila ni qo qai lako qai lai talanoataka vei Meroni. Sa qai lai tukuna o koya vei Aunty Oni, qai tukuna o koya, "Au sa qai kila nikua ni qaravi Kalou dina tiko na gone qo. Au sa qai vakabauta nikua ni sa lotu dina tiko e muri." Na tolu na ka ya, sa qai tukuna o koya na tolu na ka ya. Na motoka na kena tawa na airport, na kena tawa na ki loma ni lori, vata kei na kena out-taki tale na rental car. Kau via bolea kina na nomu bula nikua. Kevaka iko e dua tiko i loma oqo, iko raica tiko ni dredre tiko na nodra lako mai mai vale, toso ga. Qarava ga na Kalou vakayalo vakaidina. Masulaki koya ga. Nomu itavi ga na masu, nomu itavi ga na lolo, nomu itavi ga me vinaka tiko ga na yalomu. Baleta na Kalou e nona tiko na yalo ya. Emeni. E na ka e cava na marama tinaqu. Qo qai vakavinavinaka vakalevu. Rau qai lako ruarua sara tu ga na Qase Levu vata kei na radini Qase Levu. Na gauna rau sa lako yani kina, rau qai lai masulaki koya. Rau yaco sara ni vale, lai sikova sara na marama tinaqu. Au qai vakavinavinaka tale kina vakalevu na Kalou ni solia dua na opportunity vei na noqu na me kere veivosoti vei rau na Qase Levu. Sa qai dabe o koya, sa qai kere veivosoti vei rau na Qase Levu, kere veivosoti vei Aunty Rai ena nona dau vosataki au tu, vosataka tu na lotu. Ia au vakavinavinaka vakalevu ena nona kere veivosoti ya. Qai yaco vei koya dua na tauvimate. Vica ga na au dau tukuna yalotaka vakalevu. Yaco vei koya dua na tauvimate. Voleka sara kina ni mate. Au qai tukuna vei koya, "Mami, kevaka iko a sega ni kere veivosoti, kere veivosoti vei rau na Qase Levu vata kei na radini Qase Levu, kere veivosoti vua na Kalou, na mate ya ke a vakarau tiko. Ka na nomu kere veivosoti sara ga, e vakabulai iko kina na Kalou. Ko se bula tiko ga kina yaco mai nikua." Au vakavinavinaka kina vakalevu na Kalou me bolea na noda bula nikua. Na ilakolako keda lako tiko kina oqo e ka dina ga. O iko ga me ko online taki iko, o iko ga mo realign taki iko, readjust taki iko. Na ilakolako keda lako tiko kina oqo, na Kalou dina e veiliutaki dina tiko kina. Kena iotioti ga, au via bolea na noda bula na leaders na dabe nikua. Kevaka iko e dua na liuliu ni zone ena yakavi ni siga edai, au via bolea na nomu bula ena yakavi ni siga edaidai. Me vinaka na yalomu. Kakua ni ca tiko na yalomu. Kevaka iko raica sa tekivu kakavidavida mai na nomu zone, check taki iko ga, de iko ga vakavuna tiko na kakavidavida ni nomu zone. Kevaka e dua na ka sa yaco tiko nomu zone, sa raica sa lailailai, sa lako tiko na lotu, sa so tale sa ra lesu tale tiko i tuba, check taki iko ga na leader. Amen. Check taki iko ga. De dua na ka iko cakava tiko sa sega ni vakalou tiko. Amen. Au via bolea na noda bula nikua. Kevaka iko e dua tiko nikua, iko raica tiko na nomu vavakoso ni zone o veiqaravi kina, sa tekivu lesu tale tiko na tamata, sa ra tekivu ra sega ni lako mai, da dui check taki keda ga na yakavi ni siga edai. Au dau bolea ga na timi ni na zone ni Tailevu South. Na level da toso kina me da rise ga na nodrau level ga na veiliutaki. Ni gauna keda na rise kina na level, tamata na dusi keda mai, tamata na vakalelewa mai, tamata na tukuna mai qo, "Ei, na cava ratou sa cakava tiko?" Me da kakua ni veiyalolailai kina, me da toso ga. Baleta na tevoro sega ni dau vinakata me da toso na ka vinaka ni Kalou. Amen. Kevaka da toso tiko na cakava tiko na cakacaka vinaka ni Kalou, na tevoro ena vadudu, ena vakalelewa tu ga mai, ena vadudusi tu ga mai. Ia au via bolea na noda bula nikua. Kakua ni vakatara na Kalou, na tevoro me vakayagataki iko, mo iko tale e dua mo dau dusi. Se iko tale e dua mo dau vakalewa na ka ni Kalou. Amen. Qarauna de qai vakayagataki iko tale na tevoro, iko tiko ga i loma oqo, ena qai tauvi iko na vosa ena Maciu 7:21. Ena sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi ko ira kece ga sa kaya tiko vei au, "Turaga, Turaga." O koya ga sa cakava tiko na loma i Tamaqu sa tiko mai lomalagi. Au duri ena siga levu nikua, meu vakavinavinakataka vakalevu na Kalou, vinaka vakalevu na nona cegu ni bula, vinaka vakalevu na nona Yalo Tabu. Au vakasuka tale na cecere, na lagilagi, na rokovi, na dokai me nona tiko na Kalou ena siga levu nikua. Kaya vei keda na iVola Tabu na Kalatia na kena wase 6 na tikina e 9, kakua ni o ceguoca. na caka vinaka. Ni cava na yabaki oqo na tamusuka na veika iko sega ni yaco kina. Kaya vei keda na Iperiu na kena wase e 10, 34, 35. Kakua ni ko biuta na nomudou dinata ni levu tu na kena isau. Saga vei kemudou na vosota mo dou cakava na ka sa lewa na Kalou, ka me nomudou kina na ka sa yalataki. Ke duadua beka o iko, vaka na tukuni yalo ni talatala qase ena siga levu nikua. O koya e toso taudua tu ga nona na, e dau vosataki koya. Iko beka e dua dabe tiko nikua, kakua vakadua na yalo lailai. Na dina lalai iko cakava tiko oqori, e raica tiko mai na Turaga ena siga levu ni siga nikua. Vuka mada ga vaka tu e yasamu, qai lululu vei koya, qai kaya vei koya, na Kalou e raica tiko ena siga levu ni siga nikua. Ka ni marau tale ga mo na kidavaka tiko e dua na italatala qase, cavutu mai na koro Sabeto mai Nadi, ena vakawati tiko vei Radini Verenaisi na sauni ni siga vinaka nikua. Radini talatala qase tale tu ga, tolu tiko na isolisoli, talatala qase cakacaka tiko vakaovisa ena Sabeto Police Station ena siga vinaka nikua, ka veiqaravi tiko vakaitalatala qase ena Sabeto Zone. Dua mada na vakasausau levu na kidavaka na bula ni talatala qase Jone Vakasa, na mai tukuna tiko na vinaka ni Kalou ena siga levu nikua. Dou vakasaqarai Jiova ni se kune rawa. Dou masuti koya ni se voleka tiko. Au taura na gauna vinaka oqo meu Vakavinavinakataka na Kalou. Turaga na Yalo Tabu, maroroya tu noqu bula. Ni raici au tu qo, au vakarairai gone, ia au sa yabaki 50, sa tolu tale ga na makubu. Emeni. Au vakavinavinakataka kina na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Nona veimaroroi keitou gole tiko mai Nadi, biubiu mai na 5 na kaloko me yaco mai na mataka vinaka ni siga nikua. Na Kalou qo sa rui vinaka. Emeni. Taura tale ga na gauna qo meu vakavinavinakataka na bula ni veiliutaki. Qase levu se kei mem Global Director. Ke a sega na matavuvale qo. Ke a sega ni tucake tu me ni raici au vaqo. Emeni. Vakavinavinakataka tale ga na marama na watiqu, Rajini, e tiko mai vale, ratou vakarorogo tiko mai na Sabeto Zone. Kidavaki iratou tale ga na Sabeto Zone na mataka vinaka ni siga nikua. Nona tutaki au tiko. 2006, au a taura mai kina na kalawa oqo me yacova na 2010. 2010, mani vakadaberi tu me yacova sara ga na yabaki sa oti. Nona veitokoni o Rajini vale kei iratou na gone. Koya au via vakavinavinakataka kina na nona bula. Au via tukuni yalo tale ga ni Kalou oqo e veidigitaki, e veivakarautaki tale ga. Emeni. 2006 e caka na vakalutaki mai Naboutini i Sabeto, dua na koro mai Sabeto. A sega ga ni station ni ovisa mai Sabeto. Qai vunau kina na qase levu, vunau tiko dua na Siga Tabu, vunau tiko mai kea, rogo tiko i Viti, vuravura, na Bula FM. Au sega ni lako na veibogi, au qai lako ga na Siga Tabu, veilai sarasara. Emeni. E noqu vale e tu ga i na station, veidovu, veidovu, na veidovu, au lai sarasara tu ga. Sa kaci, ka otioti ni sa vunau o qase levu, sa kaci o koya. Taro bula. Qai vaqo nona taro bula. E dua na qase e tiko i ke, e via vakayagataki koya na Kalou. Kevaka o sega ni lako cake mai, au na sega ni masu. Sa kaci vakatolu. Sega ni kila noqu cavukalawa. Noqu yaco ga i cake, sa masu o qase levu. Ia na gauna sara ga ya au sisi sara tu ga. Emeni. Emeni. Au tu mai na dua na tabana ni lotu na AOG. Na gauna sara ga e vunau tu o qase levu, au sisi vinaka sara tu ga. Qai ovisa tale. Emeni. Au na lako ga lai sarasara tu ga, sarasara tu ga. Baleta ni vunau tu ga e ka vou, vunau tu ga mai Naboutini, rogo tu i Viti kei vuravura. Emeni. Emeni. Au soli bula ga, au masu ga, oti ga lako. Niu sa voleka ni takoso me lako i vale, kere na Pajero. Qase. Ia. Talatala. Emeni. Mai. Vakaukauwa mai. Na Kalou via vakayagataki iko. Na vakalevu talatala. Emeni. Keirau siro, Ra papitaiso, era na soli bula. Haleluya. Siga Tabu ya. Qai Lotulevu, sa lako na italatala. Sa talei yani dua na mission boy. Qase. Io, mai, mai. E talai au tiko mai o qase levu. Io. O iko na Siga Tabu qo mo sa lako i vunau. I vei? Na retio. A? Emeni. Veidigitaki na Kalou. Io. Ni da sisi tu na vakasama se. Emeni. Au sa vaqo, brother, vakacava na vodovodo? Ko ni leqataka qori, ko ni leqataka. Emeni. Siga Tabu ga, Siga Vakarauwai au na qai mai kacivi iko, daru lako. Siga Tabu. Ia qase, io, o iko mo na vunau vaka-Idia. A! Emeni. Haleluya. Koya e veidigitaki na Kalou. 2006. 2006. Soli bula ga na Siga Tabu. Kena Siga Tabu tarava. Me vunau na retio. Veivakarautaki tu na Kalou. Au moce na otela vakamatavuvale. Luvequ ko gone duadua, se qai primary. Sa yabaki 19, keirau lako vata mai. Keitou dau moce na veiotela. Veivakarautaki tu na Kalou. Dua na talatala tiko i Qauia, taci tala qase Lote. Koya e vakarautaka neitou otela. Emeni. Niu sa gole cake ga mai na Vakarauwai, koya sa tukuna ga, tala, ni o gole cake mai, qiri mai. Sa bukutaki tu neitou otela, tou moce kina vakamatavuvale. Emeni. Mai sogo na yabaki 2009, 2010, vadaberi. Au via tukuni yalo talatala qo. Au dau dinata tu ga na ka lalai. Zone level ga. Zone level. Emeni. Teitei tu ga vei ira na italatala qase, ira na italatala. Emeni. Ka e lavaki mai na zone. Teitei tu yani kina. Na 10 na yabaki, noqu vadaberi tu. Au sega ni suka vakadua i muri. Emeni. Au dau noqu vadewa. Keda lotu mai na tabana levu. Au mai dua na Pentecostal church. Dua tani vakalailai ke. Emeni. Ke tauri na ligamu. Nau, qase mai. Na rawata na bula ya. Kena gaunisala qo sa dusia vei iko. Qai cakacakataki iko i kea. Emeni. Emeni. Koya au rui taleitaka kina. 10 na yabaki vadaberi tu. Au via bolea na nomuni bula. Koya e varogo tiko mai vanua tani, e Viti. E? Sa qai vadaberi ga e vica na vula se e vica na yabaki o sa leva. Emeni. Qo e 10 na yabaki, 10. 2010 ki na 2019. Emeni. Qai ovisa. Emeni. Ke o kalukilaitaka vakasama vakavuravura. Au dau tukuna tiko vei ira na noqu itokani vakacakacaka. Sa rauta me dau veiwali ca tu ga na ovisa, vakasama vakaca tu ga veisiga. Baleta na cava? Sega ni dua na ka vinaka e lako yani na station ni ovisa. Qai mataka, dau yacana tu na report book. Lako ga yani raica. Ke ovisa lailai se levu, raica, baleta ya na nomu job. O wilika vaqo. O butakoci na vale ni ka. O e droka. O vakasama sa. Emeni. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou. Au via bolea na noda bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Koya e veidigitaki, e veirautaki, e veivakarautaki tiko. Emeni. Kena ikarua ga, Kalou qo qai veilaveti. Emeni. Sa raici au o ira na noqu itokani vakacakacaka. Sa na yabaki 2018, 17. Au sa yabaki 47. Ra kidacala e tubu vatolu na kequ isau. Emeni. Ia na condition qo, mo pasitaka nomu RFL se na fitness test. Sa yabaki 47. Au pass-taka kece noqu RFL, tubu kei qu isau. O ira mada ga era qai pass out, o ira mada ga era qai se ka lalai 20, sa vakaraica, "Oi, qase, o cakava tiko vakacava?" Na Kalou. Emeni. Emeni. Yabaki 2019, lesu tale mai valewe ni soqosoqo lotu. Kacivi tale meu ASP. Yabaki qo. Emeni. Haleluya. Vica na vula qo sa kacivi tale meu SP. Oti ya, sa lako yani dua na qiri. Sa oti qo e via macawa tolu se macawa va. Se suka mai na yadra bogi, dua na Moniti. Sa lako yani na qiri. Talaqase. Emeni. Iko galala tiko. Sa vinakata me tekivu na porokaramu vakaIdia na Mai TV. Emeni. Au sa vakamani emeni tu ga. Emeni. Baleta na soqosoqo lotu e sega kina sega. Kevaka e dua e qai tukuna tiko sega, sega ni macala soqosoqo lotu cava o lewe. Emeni. Emeni. E tabu kina na sega. Sa au bibi tu na via moce, qai suka mai. Emeni. Emeni. Ke o galala lotu levu qai wavoki tu ga mai. Emeni. O sega ni vakatavulici tale. Na ka meu cakava na Mai TV. Au sa qai matai mada ga ni gauna meu curuma na Mai TV. Bai qo. Emeni. Gauna lai host-taki iratou kina le tolu na kai Idia, dua na kai Viti me vosa vakaIdia vei iratou, sega ni tukuni vei au. Au lai sarasara ga. Karua ni macawa au sa host-taki iratou. Au sa raica ga kina na Kalou. Veilaveti na Kalou ki na noqu bula mada ga. Emeni. Sa yabaki 19 tale ko gone duadua na ko dabe tiko. Se gone lailai se primary, keitou se lako vata mai. Mai vunau na retio. Qo sa gole vata kei au. Keirau mai lako mai na Mai TV. Sa rui vinaka. E ka dina na qaravi Kalou. Da vakavinavinaka vua na Kalou ena siga vinaka edaidai. Haleluya. Nona yalodina, nona veimaroroi, nona veitaqomaki ki na nodra bula ena siga vinaka nikua. Qase levu, ena vuku ni soqosoqo lotu na siga vinaka nikua, keimami taura na gauna oqo me keimami kidavaka na nomuni bula. Vinaka vakalevu na vunautaka vakadua na vosa ni Kalou, vinaka vakalevu na yalodina, vinaka vakalevu na bula ni radini qase levu na veivakatotogi ena siga vinaka edaidai. Keimami rawa ni dabe tiko kina ena siga vinaka nikua. Vakasausautaka mada ga na Turaga, vakasausautaka na Kalou ni da kidavaka tiko na tamata qaqa ni Kalou. Everybody shout to the Lord, amen. You can take your seat in the presence of God. Make sure you bless the person next to you this wonderful afternoon, and it's a blessing for me to be here to share again the word of God to you. And also for those that are watching on Facebook and for those that will watch on television later, the power that is in the word of God that we need to share. In the world today, people are trying to find the solution for the problem. Every problem must have a solution. If there is no problem, there will be no solution. There is no problem that does not have a solution. Amen. So every problem that you face, it has a solution. Amen. And today, one of our lesson that we are going through is the Holy Spirit. This is the most powerful person in anybody's life. Whatever denomination that we belong to, the most powerful person. Hallelujah. Been allocated by God Himself. As Jesus said, "It is good for you for me to go, because when I go, then I will send the Holy Spirit." The Holy Spirit know exactly who will win the United States election today. Kila vinaka tu na Yalo Tabu o cei na winitaka. Emeni. Kila vinaka tu na Yalo Tabu na ka o curuma tiko na veisiga. God knows everything that you go through. Before anything the devil throw at you, it has to be approved by God. You must remember that. Because if not, you will not trust God in your walk with Him. You need to understand that whatever you're facing in this life, it has to be approved from heaven. Emeni. When the devil tried to attack Job, you know the story about Job. But the final say has to be God. Amen. Anything and everything, it has to be approved by God. Whether, say, earthquake or cyclone or pandemic, COVID-19 that we are facing, million people have been affected, and nearly million two is already dead. It has to be approved by God. The authority here is up to God. If not, Isaiah chapter 9 verse 6 says, away from God. And every one of us fall into that trap. Keda kece eda tacori ena ka au tukuna tiko oqo. Na gauna sa mai mamaca kina na yavamu kei na icavucavuti vakaviti ya, sa wawa mada me mamaca na yavamu. Emeni. So we need to trust God in every areas of our life. That's what God wants. When you fully trust in Him, then He will fully support you. Kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova. No longer believe in God, you start to trust God. Sa taura rawa. E duidui na nomu vakabauta na Kalou, qai duidui na nomu vakararavi vua na Kalou. E rawa ni ko vakabauta na Kalou ena gusumu kei na siga kei na ivalavala, o lai lotu, ya na vakabauta na Kalou. Ia na vakararavi vei koya, nomu bula, na kemu, na memu, nomu mawi, nomu matau, nomu mada, nomu liu. Sa duidui sara mai na nomu vakabauta. Emeni. Sa rui vinaka, e? Totoka, e? High five mada vei koya toka e yasamu. Hallelujah. Now, I will speak today on number 9. We talk about the Holy Spirit influence your knowledge of God. Holy Spirit influence, e veivuke na nomu bula ni masu. Yalo Tabu e veivuke ena bula ni maroroi na savasava ni Kalou. Na Yalo Tabu e veivuke na nomu tubu vakayalo. Na Yalo Tabu e veivuke na nomu tubu vakayago. Ko kila na kakana mo kania. Emeni. Okay, while you are we on that, the food. Dua na kakana sa dau taleitaki qo na puaka. Io. Emeni. Ni dua na noda soqo ke soka, ke sega kina puaka, qori vaka e sega ni magiti. Ia nanuma tiko, na puaka qo e dua na manumanu duka duadua. Emeni. Ia na magiti, na ilava ni kakana uasivi duadua vei keda. Hallelujah. Why? Because it's our tradition, it's our culture. So sometimes you will draw from your conclusion that tradition and culture can be a hindrance in walking with God. Sa taura rawa, e? Emeni. Au rawa ni cakava na vuaka, na kena icakacaka, na tavukaki, na kena coro, na kena tuna, na kena tuna kautani, na kena iwawa me kakua ni duka na vuaka. Kena ivalavala taucoko, ia au sega ni kana vuaka. Au kania ga ke au lako i vale ni kana qai lako mai na bacon. Puaka tiko ga. Emeni. Sa yali ga kina na iboi au dau boica. Ke vavi mada ga na puaka ki na dalo, au sa sega ni kania na dalo. Ke vavi na puaka ki na falawa, au dau kana falawa, au dau taleitaka na falawa. Baleta ga ni sa curuma na lovo na iboi ni puaka, au sa sega ni kania. Emeni. Baleta cava? Neitou na e sega ni dau kana puaka. So most of the tradition and culture depends on how you were nurtured when you were very young. So don't trust in tradition and culture, because what you were nurtured with is not 100% truth. Emeni. Keda vakavulici na lako i lotu Siga Tabu. Sega ni kena ibalebale ni ko sa tamata vinaka kina. Sega. A ivalavala ga keda vakavulici kina. Sa matau vei keda na lako lai lotu na Siga Tabu. E sakasaka vei iko me Siga Tabu mo lai volivoli. Baleta ni dua na ka ko a vakavulici kina. But the day remains every day are the same. E cabe tu ga mai yasana dua, dromu tiko yasana dua. Emeni. Emeni. Vuki sara vei koya toka e yasamu qai kaya vei koya, e Yalo Tabu ena tukuna vei iko na gaunisala, na vanua, na ivalavala, na itovo, na vosa. Emeni. Not only that, Holy Spirit influence e vukea na nomu vuku se na nomu kila ka, se na nomu yalomatua. Kena ikavitu, Holy Spirit influence your character. E vukea ko koya na nomu itovo. Na Yalo Tabu ena kaya vei iko, ko qori e vinaka, ko qori e ca, kua qori, vakalailai qori, vakalevu qori, cavuraka qori, tea ko qori. Yalo Tabu ena tukuna vei keda. Qasenivuli levu duadua i vuravura. Baleta talai sara ga mai ko koya mai lomalagi. Na qasenivuli taucoko i vuravura era tubu ga i vuravura. Na qasenivuli qo e lako sara ga mai lomalagi. Na qasenivuli kece, e dua ga na gauna e qasenivuli. Emeni. Vata kei talatala qase Biu Colati. Dua na gauna qasenivuli. Qo sa dau rai vuli, qo sa cakacaka tiko na HQ ni education. Ia ko qo se qasenivuli tu ga mai na gauna ya, se qasenivuli tu ga qo. Na kena balavu ga ni nona qasenivuli, sa qai qaseqase ga na nona veivakavulici. Praise the Lord. Ka sa rui qasenivuli vinaka kina. Dua tale qo, kena ikawalu, eda tara tu ga mada sa oti. The Holy Spirit influence your ability to love. The world is missing out today because the real love, the genuine love is missing because people don't acknowledge the Holy Spirit. Hallelujah. Nikua sa vaka e rawarawa tu ga na vakawati ga veibiu. 5 years, 6 years. So marriage comes because of the physical attraction, not a genuine love. In fact, people get married because of lust. LUST. Na gagadre ca ni tovo vakayago. Na gagadre ca ni veidomoni. Emeni. E sega ni ra veiwatini dina ena genuine love. Until death do us apart. Sa ka ga ni gusu. Sa bera ni matua yabaki. Hallelujah. Keirau draiva tiko mai na Radisson, pasi mai na Sheraton, lako mai na kona ena Regent Hotel Makawa. Vakamalua sara motoka, au rai sara vei Radini, rai mai o koya, keirau veidredrevaki. Baleta na vuna au dau lai drop taki koya kina, au pick taki koya kina ena gauna keirau se veidomoni tu kina. Au qai tukuna, 36 years later, we never knew that we'll be driving across here to come and celebrate here our 36th anniversary. Emeni. Tarogi koya toka, sa dede na nomu vakawati? Hallelujah. Praise the Lord. So the real love in marriage today is not really genuine because we don't allow the Holy Spirit to come in. When you allow the Holy Spirit to come into your life, the Holy Spirit will work on your love life. Because He will fix your love life with God. And when your love life with God is good, your love life with your wife, with your spouse, with your children will be good. Because God is love. And love is God. So if you really want love, get God into the formula. Amen. The world is missing out today. So na gauna ni da lako tu da raici ira na turaga, na marama. Dou sarava ni ra sa qase, sa pilulu. Era lako mada vaqo, rau sa vakaitu toka ruarua. Erau sa veivolekati toka ga. So na gauna sa veitauri liga toka ga. Bau dua mada ga kaukauwa, kaukauwa ni taubale, qo se kaukauwa tu ga veitauri liga. Genuine love. Ni keitou taubale kai Viti, dua mai laki mada, se dua mai laki muri. Hallelujah. Hallelujah. Tavi koya toka yasamu, tavi koya toka yasamu. Vakacava tiko na nomu love life? Emeni. Sa dau matata na noda duri mata italatala. Until death do us apart. Hallelujah. Sa ka ni vosa wale ga, sa ka ni gusu wale ga. We need the Holy Spirit to come in at some time of our life. Na gauna ya, na gauna ni veidomoni, se bulabula tu, se coka tu na, hallelujah, se coka tu na taba ni amodi. Emeni. Na gauna e lai malumu kina na ka vakayago, sa qai toso cake na ka vakayalo. And that is the genuine love. We need the genuine love in marriage today. So that we don't allow the marriage breakdown that is becoming a big, big problem in our society today. A lot of children are going to school without a father. A lot of people are going to school without a mother. A lot of people that are staying with their grandfather and their grandmother because both the husband and the wife, they are go separated way. I'm speaking from experience because happens to my children. Au sega ni vosa wale tiko na ka au rogoca, au vosa tiko na ka au curuma. Emeni. Emeni. So whatever we try to flourish with our children, buy them a car, buy them toys. Hallelujah. It will not bring back the missing link of a parent, the father and the mother. Au vakasamataka o Joshua se tiko i Airport School. Gauna kece e suka kina na vuli, keirau na lako mai MH Namaka. Au tukuna, Joshua, pick any toys. Hallelujah. Because I know what he's going through. But none of those toys will bring back the emptiness, the broken. Na vovola, na kaca e tiko e mata ni yalona. Baleta na cava? E sega ni genuine the love. Emeni. Nona rumu mai Malawai, biu tu yani qo sa via vica, vica qo na yabaki. Sa mai secondary school. Sa year 10 tiko qo i Marist Brother High School. Ni na lako na nona rumu i Malawai, se sinai tu ga na toys. We can flood that room with toys and can buy him a car, house. But because he comes from a broken marriage, because there was no genuine love. Amen. So I'm sharing something that we went through. We can witness. Hallelujah. Praise the Lord. And maybe you are sitting here, you are going through the same thing. We need the genuine love. And the genuine love comes from the Holy Spirit. Now, even if that marriage is becoming null and void now, because they've gone their different way, the Holy Spirit know exactly what to do to maintain the missing link that is broken so many years ago. Kila sara tu ga na Yalo Tabu na ka e cakava. So if you are a single mom, if you are a single parent, that you listening to me or watching me or on the television, that you've gone across that hurtful experience for 5 years, 10 years, 15 years, I tell you, you get the Holy Spirit into your life, and He will replace that missing love that we are missing a lot today. Emeni. Vakasoso mada vua na Turaga. Number 9, I will go on the Holy Spirit influences the ministry style. Na Yalo Tabu e veivuke na kena dau cicivaki na isoqosoqo lotu. Emeni. When Jesus said, "Upon this rock I will build my," kaya mai cake, "Upon this rock I will build my," he's not talking about the building. In the concept and the context of iTaukei, when we talk about church, we talk about the building. But when we go to the Bible, the church is the people. And that's why we have every church in every village in Fiji. But look at the young people, marijuana. Emeni. Because we are concentrating on building the church building, we are missing building the church, the human being. When Jesus was saying, "Upon this rock I will build my church," the people, the people, the people. So when we honor the church, we honor the building. That's why we don't swear in the building. We sing church and the hymn only in the building, because according to our mindset, the church is the building. When we put into our mind that the church is you, then you will have the fear of God in you. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says, "Upon this rock I shall build my church, and there's no gate of Hades that can stand against it." Na katuba mai Etesi ena sega ni yavalata rawa na noqu lotu. And that's why, when you are listening today, remember, you are the church of Jesus Christ. And you are the church that is needed today to go to your workplace, to go to the rugby field, to go to the volleyball field, to go to those that are looking after animals, farmers, those that are turning the soil, those that are looking after the fruits and vegetables. We, the church, that we need to go out there. Not the building. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tell the person next to you, "I am the church. I am the church." Say it loud, "I am the church. And Christ is my builder." Ia. Jisu ga tarai au cake tiko. Nona lako o koya qai tala tale mai, tukuna, "O koya oqo e tautauvata ga kei au." Emeni. Keda tarai cake tiko, keda tarai cake tiko. Na noa ka sega ni vinaka, macawa sa oti ka sega ni vinaka, vula sa oti ka sega ni vinaka, yabaki sa oti dui kadakada, vica na yabaki sa oti dui tautau. And God's word continue to build the church, which is you, that you are sitting here today. And the church of God is built by the word of God. Ya na vuna e kaya kina na Same 127, cava? Ke sega ni tara na vale ko Jiova, na vale ya o kedaru. Emeni. Ke sega ni tara na vale ko Jiova, oca wale ko ira matai. Emeni. Dui vosavosa na yaca tale na tara vale mai Pepeli. Sa dui vosavosa mai qo na veimatanitu, sa dui vosavosa qo o ira na veiliutaki. Me ra tarai vakacava ko ira na itabagone? Kune tale e vica tale, dua tale na udolu na farm ni marijuana. Sa dui vosavosa mai na tamata, baleta cava? E sega ni tarai tiko na tamata. We are touching on the material things and the dead things. No. The word of God to build the man of God, to build the children of God. Sa rui vinaka na Turaga, e? Hallelujah. So the Holy Spirit influences the ministry style. Ni dua na isoqosoqo lotu e liutaki tiko na Yalo Tabu ena sega ni vakaveitalia. Nanuma tiko na ka e kaya na iVolatabu. Ena lewe levu ena siga koya era na kaya, Turaga, keimami dau cakacaka mana ena yacamuni. Keimami dau cemuria na tevoro ena yacamuni. Sa qai kaya na Kalou, au na vuki vei ira kau kaya, dou lako tani vei au, kemudou sa dau kitaka na ivalavala ca. How can that happen? Emeni. Baleta na tamata e sega ni muria tiko na nona vosa. Wilika mai na ka sa volai tiko na screen nikua. Rua, tolu. When the Holy Spirit comes in a ministry, we will notice the changes and the effects of his own working power and wonders. The prophecy was very clear and direct that John the Baptist will walk under the great anointing when the Holy Spirit leads. Ni dua na isoqosoqo lotu e veiliutaki na Yalo Tabu, iko na raica na bula veisau. Sega ni valenilotu, na bula e veisau. Hallelujah. At the moment, we are concentrating on members of the church, not members to the kingdom. Sa tu rawa. We must concentrate on the body of Christ. Na body of Christ. Rogoca, keimami na dui lotulotu, keimami na veimatalotu, e sega ni dua na veimatalotu. Dua ga na lotu. There's only one church, the Church of Jesus Christ. E duidui ga na talent kei na gift. Emeni. Emeni. E vakayagataki cala tiko na vosa oqo na lotu, na veimatalotu. Sega, dua ga na lotu. Jesus said, "On this rock I will build my church." One church, one, one, kaliek, dua. Hallelujah. E duidui ga na kena iwalewale kei na kena veiqaravi kei na gauna ka cakacaka kina na Kalou. Na so na gauna keda dau raici ira na lotu Katolika in a very different way. Mai vakamacala o Archbishop ena vica na macawa sa oti. Hallelujah. Qai vakamacalataka o koya the beginning of the church. Emeni. Ni bera ni qai yaco na Reformation, koya e tekivuna o Martin Luther. Hallelujah. Ni vosa ni Kalou, rawa ni kauta yasana qo, rawa ni kauta yasana qo. And that's where the Reformation start. Sa qai muri tale mai ko ira tale na Welsh Revival, na Wesleyan Revival. Qai muri kece mai na Church of England. Qai muri kece mai. Ia e dua ga na lotu, lotu i Jisu. Me liu tiko ga na Kalou. But God allows season at a time so we can improve, just to improve how we worship God. Sega ni veisau na yaca ni lotu, remains Christian. Ni dua ga. Sa veisau ga na nona vakatoroicaketaki, na nona kila na Kalou e qarava. Hallelujah. Praise the Lord. So when the Holy Spirit comes in a ministry, we will notice the change and the effects. Ena veisau. Na ka keda dau cakava tu i liu sa tekivu yali. We notice the change. E dodonu, au dau kaya vakalevu, e dodonu me sa sogo eso na valeniveivesu. Not enough prisoners. Ha? E dodonu me yaco ya. E dodonu me sogo eso na valedanisi. Not enough clients. Hallelujah. Otela era tu qo, era sa sogo tiko. Why? Not enough guests coming. When we, the Christians, step into the secular system, that's our effect. Ia na cava na vuna qai tubu tiko ga kina na tei marijuana? We need the church people, the talatala. When they come into the village, it changed. There's a fear because of the presence of God. We don't need to go and preach, just the presence. Sa rui vinaka na Turaga, e? So, when we rely on the Holy Spirit, the Holy Spirit will pump or release or put the power into the church to perform what the church was called to do, to bring change. E yacana tu na game changer. Emeni. Ke bale ni ko sa tamata lotu, na vanua ko tiko kina me ra vakila na tamata. Talanoa tiko Talaqase Mosi, na noa. Lako yani dua na timi keitou veiqaravi tiko kina. Rau kanta vaka tu rau na official. Lako sara na kale e duri ga vamalua. Sa tukuna sara mai e dua, i talatala, iko vinaka mo toso yani vaya. E cava? Se bale keirau kana tavako tiko. Conviction. Emeni. Na gauna da qarava vinaka kina na Kalou, conviction will bring to people. Because there's no difference between the talatala and there's no difference between the qase ni lotu and the vavakoso, that they need to know the truth. Nobody knows the difference. Ia na gauna e sobu kina na Yalo Tabu, eda na vakila e dua na ka. Emeni. E dodonu me vakilai. We will feel that there is a difference about this person. We will feel there's a difference about that person. That's where the change start to come in. Emeni. Sa na qai basika na cava? Na veisau, baleta ni ko raica e dua sa duatani na nona bula. Kaya ko Jisu ena Maciu na kena wase e 5, kemudou na rarama kei vuravura. Ke bale o vuravura e buto tu, kemudou na kena rarama, kemudou na vakararamataka, kemudou na cina yani. Emeni. Kaya na iVolatabu, o kemudou na masima kei vuravura. Ke bale velavela tu na bula, e velavela, e kana ca tu na bula e vakasagai tiko. Da lako e sana qo, da lako e sana qo. When you are the salt of the world, you will change the taste of life. And the Bible says, and if there is no saltiness to the salt, then this salt is good for nothing. Throw it out. It's just like a sand. You step on it. Na masima e masima ga baleta tiko kina kena tuituina, se cava? Ni yali ga na kena tuituina, viritaki i tuba, sa tautauvata ga kei na nuku. Dua ga na nuku matailelevu, dua na nuku matailalai. Emeni. Emeni. So we, the church people, regardless of our denomination, lotu Wesele, Pentecostal, hallelujah, we are the game changer. Wherever we go, we change the rate, we change the mode, and we can change the player because we have something different. The Bible says, the power within you is the same power that raised Jesus from the dead. Na kaukauwa sa tu i lomamudou, na kaukauwa ga ka vakaturi Jisu mai na ibulubulu. Pou! Hallelujah. Are you looking for power? Are you looking for something that is peculiar? Are you looking for something that is different? We have the Holy Spirit power. Emeni. Ena vuna sa rui dau bibi kina na noda acknowledge-taka na Yalo Tabu. Vei au sa na sega ni rawa tu ga niu sega ni acknowledge-taka na Yalo Tabu. E vakavulici kina isoqosoqo lotu, our culture is to welcome the Holy Spirit, and our culture is to give back the glory and the honor back to God. Why? Keda, raica ga na nodatou toso mai. So, celebrate-taka tiko qo, 20 vakacaca, 30 vakacaca na nodra toso mai. Emeni. Keitou sa qai yabaki 18. Sa qai record ena bula vakavuravura, ko sa qai tukuni sara ga ni ko adult. So no more vagonegonea, NCF. You are no longer a juvenile. Emeni. Tou sa pasitaka na 5th of August. That means, according to the law of the land, you are no longer a juvenile. You are an adult. So walk like one and think like one. Emeni. Ia ni qai tiko na Yalo Tabu levu ni Kalou. Woo, hallelujah. High five mada vei koya e dabe toka qori e yasamu. Hallelujah. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Turaga. Okay, let us go to our scripture today, Luke chapter 1, 15 and 17. Changing to the ministry. Mai, wilika mai, rua, tolu. For he will be great in the sight of the Lord, and shall drink neither wine nor strong drink. He will also be filled with the Holy Spirit even from his mother's womb. And he will turn many of the children of the Israel to the Lord their God. He will also go before him in the spirit and the power of Elijah, to turn the hearts of the fathers to the children, and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready a people prepare for the Lord. See what the Holy Spirit can do. Emeni. Da rogoca mada na kena wiliki, na kena vakaviti, na 15, 16, 17, Luke na kena wase 1, talatala qase Jone. Ni na levu ko koya ena mata ni Turaga, ka na sega ni gunu waini se na yaqona, ena vakasinaiti tale ga ena Yalo Tabu mai na kete i tinana. Ia ka lewe vuqa vei ira na luve i Isireli ena saumaka mai ko koya ki na Turaga na nodra Kalou. Ia ena liutaki koya na yalo i Ilaija, kei na nona kaukauwa, me saumaka na lomadra na qase vei ira na gone, kei ira era talaidredre ki na nodra vuku era yalododonu, me vakarautaka na tamata me ra qai nona na Turaga. Hallelujah. Praise the Lord. When the Holy Spirit comes into your life, you become an agent of change. Hallelujah. Without you realizing, you become an agent of change. Amen. When you come to your friends that you used to go to school together, because of Jesus in you, hey, kemuni sa rairai bulabula sara ga. So you become agent of change to your friends. And the people around you will start to see there's something different about you, even in your workplace. Amen. And even in the church, you become a game changer for other ministries that they are around you. Hallelujah. Hallelujah. How the Holy Spirit influenced Elijah's ministry. How? Go. He changed where he lived. E veisau na vanua ko dau tiko kina, na ivakarau ni nomu bula e veisau. Ni sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou, iko sa na sega ni vakavuravura tiko, vakavuravura. Kaya ko Paula ki na isoqosoqo lotu mai Roma, dou kakua ni vakavuravura tiko. Emeni. E cava? Kakua ni vakavuravura tiko. Ni kemudou sa sega ni mai vuravura. The pattern of this world. Do not conform to the pattern of this world. This is one of the pattern of this world. Voleka na siga ni sucu. E? A gauna ni soqo. Beach party. Break up party. Breakdown party. Na veimataqali party. Ya na pattern of this world. Emeni. Emeni. Sa toro rawa. Keitou tiko mai na Radisson. Qai sureti meu mai vakaitavi iratou na Waciwaci Day. 5 na kaloko keitou sa draiva mai. Au tukuna tiko qo na pattern. Sivi mai ko Korovuto kei Ako. Sa tevu lako yani na basi ni Tailevu. Na Kuila. Voleka ni 30 na basi. Pattern vakavuravura. Ka vakavuravura da guta. E rawa ni dua koro dua basi, dua koro dua basi, dua koro dua basi. Ni da lako da lai lotu, iko lako mai, qase, basi. Soqo vakavuravura, da gu, veigugu, da rawa ni lai jam, rogoca, eda rawa ni lai jam tu i matamata. Emeni. Emeni. High five mada vei koya toka yasamu. E levu na pattern ko sa vakamuria sara tu ga i vuravura. Kaya ko Paula, dou kakua ni vakadadamuri vuravura kei na kena ivalavala, kei na kena itovo. Emeni. Mo dou biuti kemudou vakatikitiki, mo dou mataliataki, me ra na yaco kina vei kemudou na lewa dodonu savasava ni Kalou. God will not allow his pattern into your life because you are still very much into the pattern of this world. Tukuni vei Eparama, au na sega ni bless-taki iko i keri, biuta na nomu vanua, biuti ira na wekamu, biuta na vale ni tamamu, au na qai lai bless-taki iko na vanua ko lako kina. God is talking to us today. Until we leave, and God will bless. If we don't leave, and God will not bless. Sa rui vinaka na Turaga, se vei. Okay, wilika mai. He changed where he lived. Mai. 1 Kings 17:2 to 6. Rua, tolu. Then the word of the Lord came to him, saying, "Get away from here and turn eastward, and hide by the brook of Cherith, which flows into the Jordan. And it will be that you shall drink from the brook. And I have commanded a raven to feed you there." So he went and did according to the word of the Lord. For he went and stayed by the brook of Cherith, which flows into the Jordan. The ravens brought him bread and meat in the morning and meat in the evening. And he drank from the brook. Pattern of this world, you look for your food. Pattern of God, God will send you takeaway. Sa toro rawa. God will send you takeaway food. Se cava e kaya tiko na Kalou? Lako lai tiko i kea. Ena uciwai a tiko kina, au na qai kauta yani na kemu kakana. Me dua na manumanu e via kania na madrai, e dua na manumanu e via kania na meat. Au sega ni kila o cei e saqara, ka ga au kila ni saqa mai lomalagi. E dua na kakana e saqa mai lomalagi, qai vaqara na vanua e vuni tiko kina ko Ilaija. I vuravura kevaka ko via kana, tamata, iko kana ena buno ni yadremu. That's the pattern of this world. Na pattern of Garden of Eden, drau tiko ga drau vakatawa, drau tiko ga drau vakatawa, drau wereca. Samaka ga. Drau qai kana tiko mai kina. Because of disobedience, they were kicked out. When they were kicked out, sa qai kana mai na buno ni yadre. Nomu kana tiko na buno ni yadre, baleta nomu talaidredre. Emeni. It changes the way they live. Haleluya. Au tara dua na vale mai Malawai na 1993, au tara kina na neitou vale. Haleluya. Because that is the pattern of this world. E tukuni vei keimami mai na koro. Lako lai vuli Suva, vuli vakaukauwa, lotu sara vakavinaka. Tara nomu vale, tiko kina, kua ni lako tale mai na koro, e lailai a qele. That is the pattern of this world. Ia nanuma tiko iko luve ni Kalou, vanua ga ko butu kina becomes a holy ground. That is the pattern of God. Hey, rise up as a child of the Most High God. Know your territory, know who you are, know that you are connected to God. You are no longer a foreigner here. Emeni. Ya na vuna e vakatu kina na noda attitude na kai Viti. O ratou dau bisinisi, keitou sega. O cei e kaya? Au sega ni vakadua ni raica ni Vola Tabu ni o ira tamata qaravi Kalou, o ira tamata dravudravua. Ya na mindset cakava tu vuravura me dravudravua na tamata lotu. Me rawa ni lako vei dau vakatevoro, meke vula, vaqaqara, butako, driva, lawaki ca. No. Qori na pattern e saga tiko vuravura me da vakabauta. The same mind that with the Chinese and the Indian is the same brain that I have. And because of God, I even have better. Se cava, me kua ni tiko vei keda na vakasama, keda na kai Viti, keda dau murimuri na veitarogi. Keda sega ni rawa ni caka bisinisi, duri ga me davo. No, that's from the hell. You are the child of the Most High God. Take up your position and claim that you are the child of the Most High God. The Bible says that if you believe in this name, Jesus, then you have been given the right and the authority to be called the children of God. I'm no longer from Namukelau in Kabara in Lau. I'm no longer from Fiji. I am the child of the Most High God. Ya na mindset me kila na tamata lotu. Ko tukuna tiko, lotu Wesele, se Pentecost, se AOG, ni ko sa vakabauti Jisu, e dodonu me tiko vei iko na mindset that you are on the top, never at the bottom. You are always in front. The devil is a liar and a deceiver. Ni qai dua me rawa ka ena bula vakavanua. O, ka qori me kua ni vakaitavi na lotu. Baleta o koya dau bisinisi. Ka qori kua ni vakaitavi na lotu, baleta ni cakacaka vinaka. De qai kauta mai nona vuku qai mai vakalialiai keda. Look at all those minds, that is from the devil. When you are sitting here today, allow the Holy Spirit. It will change the way that you live. You'll no longer rely on yourself. You'll no longer rely on your achievement. You'll completely trust in the word of God. When God said, "Go and stay here," you go and stay there. When God said, "I will provide," He is a provider. When He said, "I will heal you," He is Jehovah Rapha, the healer. Emeni. Kua ni vakalailaitaka. Kua ni vakalailaitaka na nomu Kalou. Emeni. Keimami dau veiwasei tiko ira na italatala na veisoqosoqo lotu. And we always emphasize on one another. Go back to your church. Keitou sa baci oti mai nikua ena the gospel. Emeni. Keitou baci tukuna tiko na kaukauwa e tiko na vosa ni Kalou. Keda sega tu ni kila na tamata lotu. The church people don't really know the power in the word of God. Sa kaya ko Jisu vua na tevoro, tiko lo, ni sa volai, sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, sa bula na tamata ena vosa ni Kalou. Hallelujah. If Jesus, the word, says that, how much more that we are sitting here, those that are watching on television, those that are watching on Facebook, how much more that you need the word of God. That's the life that the world is searching for. Pandemic will come, another one will come, another one. Economy of the world can crumble and go to the ground. But yeah, the economy of the kingdom will stay there because our life is from the word of God. Oh, hallelujah. We're supposed to celebrate. Tamata ni Kalou kei ira era vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito. E dodonu me rise na nomu bula. Se vakacava na dredre, se vakacava na tavutu, se vakacava na sega, se vakacava na tauvimate. Sega na cakacaka, se cakacaka. E sega ni nomu leqa qori. Nomu leqa vakacava, e tiko na vosa ni Kalou ko rawa ni kana kina. Emeni. Ke sa buli na apolo, ke sa buli na vuaka, ke sa buli na cava tale kakana ko dau taleitaka. Ke sa buli na sipi, sa buli na bulumakau, ko gunuva na kena sucu, ko kania na kena cheese. E buli ga mai na vosa ni Kalou. How much more, instead of going to the resource, you just direct to the source. Emeni. E via vaka tiko, e? Tiko qo e dua na bulk store. Bulk store tiko ke. Dua na nomudou retail shop tiko qo. O ratou qo, o ratou volivoli ke ena wholesale. Sa qai lai vidavidai, sa qai volitaki vei iko triple the price. O iko qai volivoli tu ga i ke. Ia e dola tu na katuba mo direct ga i ke. Ya na ka e yaco tiko. Keda lako tiko na retail. Ia na wholesale e tu ya. We are concentrating on the resource, but we have the source. Amen. That's why we change into tomato sauce. Praise the Lord. Praise the Lord. So, au biuta ga na kena vakasama se na parables ya, mo rawa ni taura kina na ka e via kaya tiko o Jisu. Sa sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Aica? Kaya mai na tevoro, ke ko luve ni Kalou dina, kaya ga ki na vatu oqo me vuki me madrai. Ni o koya e raica tu na veibuli mai na ivakatekivu, sa cemuri oti o koya. Laucaqe mai lomalagi. Na gauna e buli kina o vuravura, e raica sara tu ga o koya. Ke ko luve ni Kalou dina, kaya ga ki na vatu oqo me veisau me madrai. Haleluya. Sa qai vuku o Jisu ka kaya vei koya, ena oti e 40 na siga kei na 40 na bogi na nona lolo. So that means he was very hungry, empty stomach. Sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Bula na tamata ena vosa kece ga sa lutu mai na gusu i Jiova. Amen. Totoka na vuli, totoka na cakacaka, qori na resource. Cakacaka vakamatanitu, cakacaka na kabani, that's the resource. Taukei ni qele se taukei ni qoliqoli, those are all resources. But the life comes from the source. Amen. We go to the resource, they charge you with interest and tax. Veitakatakai mai na tax. But when you go to the resource, hallelujah, wholesale, you save your money, you save your time, you save your energy, and you have a right dealing. Na levu ni conmen sa tu nikua, nomu lako tu ga vei ira na resource, na nodra musumusuki iko tiko. The amount of conmen that we have in the world today. Emeni. Vuki sara vei koya toka e yasamu, qai kaya vei koya, rauti iko vinaka na sotava tiko na conman, rauti iko vinaka. Sega ni cici tiko vua na Kalou, sega ni vakararavi tiko vua na Kalou. Emeni. Haleluya. Sa rui vinaka na Turaga, e? Kaya vei keda na iVolatabu, Ilaija, iko lako ga ena yasa ni uciwai ya, lai mai Jerifi, tiko kina, au na qai vakauta yani na kemu kei na memu. Emeni. Kaya vei keda na iVolatabu, qai vakauta mai ko koya. Wilika mada na tikina e 3, koto sobu. Talatala qase. Mo lako tani e ke, ka gole ki na tui cake, ka vunitaki iko mai na uciwai ko Kirici, oqori ena mata ni Joritani. Ia ko na gunu mai na uciwai, au sa vakaroti ira tale ga na reveni me ra vakani iko tiko mai kea. A sa muria ko koya na vosa i Jiova, ka sa laki tiko ko koya mai na uciwai ko Kirici, oqori sa tu mai na mata ni Joritani. Ia na reveni sa dau kauta vua na kena madrai kei na kena lewe ni manumanu ena veimataka, kei na kena madrai kei na kena lewe ni manumanu ena veiyakavi, a sa gunu ko koya mai na uciwai. Deliver-taki na nona breakfast, deliver-taki tale ga na nona dinner. Kaya vei keda ko Jemesa, ko Ilaija sa tautauvata ga vata kei keda. Na cava e via kaya tiko o koya? Na ka e caka vei Ilaija kei na ka e cakava ko Ilaija, e rawa tale ga ni caka tale ga vei keda. Sa taurawa. So, when you allow the Holy Spirit, the Holy Spirit will influence the ministry to live like Elijah, trust like Elijah, speak like Elijah. Emeni. Ena vola nei Luke ena wawa, keda wilika tiko mai, ena tiko vei Joni na yalo ka tiko vei Ilaija. Na yalo cava tiko vei Ilaija? Dau vakavala Kalou. Ni rogoca ko koya e dua kalou tani, vaka e katakata na yalona. Ni rogoca tale ko koya e dua tale kalou i Peali, se dua na kalou matakau, e vaka e dau katakata na lomana. Tiko vei iko na yalo nei Ilaija? Ni tiko vei iko na Yalo Tabu, se na yalo ka lako vei Ilaija, ena dau yavalati na yalomu. Ni so na kalou lasu era mai qaravi tiko, e voleka tiko. Emeni. You will disturb when you know that there are false god, deception, lies in the world to take away the real issue, which is the life from the word of God. I want to challenge our life today. Emeni? Emeni. Hallelujah. Okay, the Holy Spirit will make you live where you do not normally live. Na Yalo Tabu ni Kalou ena tauri iko, qai tuberi iko ki na so na vanua iko a sega ni dau bula kina i liu. Kaya vata kei au, Boka. Na vanua ko a dau vakalogaloga vinaka kina, na Yalo Tabu ena qai kauti iko laivi. Mo lai bula ena dua vanua e via levu kina cava? A kovekove liku. Emeni. Emeni. So, as we listen to the word of God, God will try to promote you from level to level. And he will do that by changing your environment. He will take away your comfortable zone. The Holy Spirit will make you live where you do not normally live. Cava na kena ikarua? Wilika mai, rua, tolu. The Holy Spirit will place you where he is the only one that knows where you live. Sa ra guilecavi iko na wekamu. Iko sa bula duadua. E vaka, ira sa sega ni dua e lako mai vale. Sega, na Kalou e vakatara. Na Kalou e via musuki iko. Ya na vuna e vosa kina ko koya vei Eparama. Eparama, biuta na nomu vanua, biuti ira na wekamu, cava tale? Biuta na vale nei tamamu. Lako ki na dua na vanua au vinakata mo tiko duadua, mo qai sarava kina na ligaqu, mo qai raica kina na noqu kaukauwa. Mo na rawa ni dina kina vei au, ko sega ni rai tale tiko i vuravura. And if you become lonely, da rogoca tiko na tukuni yalo ni talatala qase Mori. O tinana sara ga vosataki koya. O tinana sara ga sogoti koya. Da rogoca tiko na vosa vaKalatia, na vosa vaFilipai e lako mai vei koya na gauna kece talevoni yani kina. Emeni. God will allow, hallelujah, people around you and the environment to change. Kena ikatolu, mai, rua, tolu. The Holy Spirit will supply all that is required, regardless where you live. O koya ena biuti iko e dua na vanua dredre, mo rawa ni raica ga kina na ligana ni takoso. He took them 40 years in the wilderness so he can show them that they can rely on the word of God. Nikua kevaka ko taubale, mo taubale mai Cairo, mo taubale i Jerusalemi, mo cegu vakarua i Wakolo, e sega ni dua na macawa. Vica? Sega ni dua na macawa. Walu beka, ciwa, ke ko cegu toka i Wakolo. Why the Lord allow 40 years? Because he want to separate them from all the supplies and all the resource, that God becomes the source and the resource. Some of us, we are going through our wilderness now. You are going through the trial times of your life now. Some of you are watching on the FB or through the television that you've been sent away from your workplace or a pay cut or maybe only 1 or 2 days in a week. God allow that because when you trust in Him, He will become your source and your resource. Kau sa kaya oti mai cake, everything that happened has to be approved from God. Na pandemic e yaco oqo has to be approved from God. Iko kila na First World War, 52 million die. Iko taura tiko ga? Pandemic qo se bera mada ga ni yacova vakalailai. 52 million died in the First World War. How many million die on the Second World War? Everything that is happening on earth, this planet. E talei vei au na tiki ni Vola Tabu au wasea tiko na vica na siga sa oti. Dou sa sega ni kila ni sa noqu itikotiko vakaturaga ko lomalagi, ka sa ibutubutu ni yavaqu ko cei? Butubutu ni yava ni Kalou ko vuravura. Kakua ni vakalevui vuravura baleta qori na ibutubutu ni yava ni Kalou. A dua na ka noda laveti vuravura. A dua na ka noda sakitaki vuravura. What is the world? The world is the thing that you struggle to obtain, to have. That is the world. Amen. O vuravura nikua struggling for the world, for the world to become theirs. Qai kaya na iVola Tabu, qori na ibutubutu ni yavaqu ko vuravura. Vale cava dou sa tara? Vanua cava dou sa vakarautaka? Dou sega beka ni kila, noqu itikotiko vakaturaga ko lomalagi, e ibutubutu ni yavaqu ko vuravura. E au goleva ga, kena vosa vakaperitania, I look with favor. Vosa taleitaki ya, baleta ni tukuni na esteem e sega sara ni sereka mai. Ni tukuni vaqo, I look with favor. Humble heart, contrite spirit, and fear my word. You want God to look to you with favor? Hallelujah. Qai cakacakataki iko i kea. God can look to us, God can see us, but without favor. Emeni. Emeni. Okay, let us go to the other one. Number 2. So, okay. Wilika vata kei au na lesoni qo, dua na tukuni yalo, rua, tolu. In 2007, we were evangelizing in Dama, that is in Bua. The billeting place was far remote from the village, so we lacked the facilities for basic daily living standard. Everything was done in the river, and the river was only waist level deep, dirty and muddy. The evangelistic team of 16 men would visit the river twice a day to do all their business for 4 days we spent in Bua. There were too many flies at daytime that you could not rest and take a nap. At night, we would sleep under a big pasi tree because of the house was too small. Hallelujah. Emeni. Mai toso. Mosquitoes would invade at night, so we normally surrounded ourselves with 20 mosquito coils. My only son Elijah, Chariot of Fire, was part of the team. When we moved on to Taveuni, the garden island of Fiji, we really enjoyed and had no regret spending those 4 days in Dama. Even though the billeting place was far below our expectation, the Holy Spirit acclimatized us to enjoy our stay and the purpose of being there. Kaci ni namu ena bogi kei na lago e tawa valarau ena siga. Emeni. Levu na gauna ko sa yadra toka ga. Hallelujah. When the Holy Spirit is with you, it will take you to a place for you to realize later how God protect you regardless of the situation. Gauna kece au sivita na wavu qo. Hallelujah. Au dau rai ga ki na yasana mawi kevaka au lako yani Nabouwalu. Mo dau raica, mo raitayaloyalotaka na 2007. Hallelujah. What we become today was a stepping stone from such an environment. Emeni. Va na siga mo tu iko kina kea. Ko ga yadra i mada, uciwai. Taura ni ko nunu. Ni ko nunu na laurai toka mai dakumu. Ka kece sara. Ka vata kei au na ka kece sara. Sa vakayacori ga e wai tu, ena wai ya. Ia e tiko ki cake vakalailai ko ratou na katapila, ratou kelikeli tiko mai. Na vuvu kei na rasea e tawa valarau. And you can imagine. For 4 days and 4 nights. Kaya vei keda na iVolatabu, na ka kece e caka tiko ena yasana vuni ena biu i dela ni vale me rawa ni sarava na tamata. I believe that was one of the formula that who we become today, because we endure all the trials and the temptation. At that time, there were no church in the northern. There were no church in Savusavu. Nobody was there to look after us. Emeni. Sa rui vinaka na Kalou, se vei. Go through what you have to go through today, because our God is not a man to lie, nor a son of man to change his mind. You can cry now and they can laugh, but a time will come, you will laugh all the way. Emeni. Testimony, fasting. Fasting was not part of my life. However, when I start to know more of God and the lifestyle of Jesus, I start to believe in fasting for God's favor. The fasting programs that we started way back in 1995, still in the Methodist Church, when I was a lay preacher in the Methodist Church, are still effective today in NCF. I have experienced and witnessed the hands of God. Hence, Esther fasting, Daniel fasting, 40 days fasting, 1 month liquid, 21 days liquid. Amen. God will allow you to go through situation so you can see the hands of God. Amen. Every gain, you must go through pain. There is no gain without pain. Amen. E so e dau tutu sara ga ra qai via blesstaki. Sega, vala mada lolo, vala mada masu. Ko na vosataki, ko na dusi, ko na viritaki, ko qai topo alili na nomu cowiri. Ko kau cake, ko kau sobu, you become a topic in every household. When they sit and drink kava, they will talk about you, they will talk about New Methodist, and they will talk about me, and they can talk until the cows come home. Emeni. Sa convictaki na yaloqu ni kaya na Turaga ni yaqona e vu ni ca ni kai Viti. Still today, he's never changed that statement. Emeni. Ka levu vei keda eda vakadinadinataka e mai restoretaki na matavuvale, e restoretaki na nomu bula, e restoretaki na nomu koro, e restoretaki na nomu, na gauna ga ko biuta kina na gunugunu yaqona. Emeni. E tukuna tiko e dua na italatala qase, dua na qase levu, dua na isoqosoqo lotu. Talatala, vinaka vakalevu nomudou vunautaka na yaqona. E sega vakadua ni dua na wai me sova me mate kina na tamata. Na cava na vuna e sova ga kina na yaqona, mate na tamata? Kena ibalebale, e sega tale ni dua na wai e tautauvata kei na vakadomobula, kei na vakasisila, kei na ka e rawa ni cakava na yaqona through the tevoro. Baleta na cava? Qo na ka e kila na tevoro ni a qaravi kina, and so many centuries before 1835. Emeni. Au via challenge taka na bula nikua. That is the message that allows some of you sitting here to make a decision. Ke a sega na ivunau ni yaqona, iko a lotu tu ga na Pentecostal qori. Ke a sega na ivunau ni yaqona, iko a muria tu ga na lotu qori. Na ivunau ni yaqona, iko sa rogoca na tucake na wamalai. Iko sa rogoca ni rai na mataboko. Iko sa rogoca o Sakeusa. Iko sa rogoca mai Peciseita. Na ivunau ni yaqona, ka vakavuna mo talave mai, ko lako mai, ni ko kila e dua na ka dina e vunautaki tiko. Emeni. Everybody was selling bread. You know when the pudding comes. Praise the Lord. Amen. 48 hours fasting, the 6 to 6 dry fasting, and the 6 to 6 liquid fasting. The fasting programs really changed my eating habits and provided for a healthy diet. Fasting or discipline eating program us spiritually. Kuria keimami taba vata. Woo! Amen. Duidui sara tu ga na nodra irairai. Baleta cava? Kakana keimami a kania vata ga mai. Au qai mai veisau ga. Ena gauna au sa mai liuliu kina veivakalotutaki, sa qai discipline taki. E au na dau kana vakabogi levu. Amen. Cakacaka, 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 cakacaka tu mai. Sa bogi levu sara qai lai kana. Niu sa vakavodo, vakavodo ga ni konitoni. Which is not very healthy or not healthy at all. Amen. Ya na vuna e so era bulabula tu ra ga ra koto, baleta cava? E dua tani tu na system da vakayagataka. Taura mada ni da taura na kakana, keda na kakana rawarawa duadua na breakfast. Dua ga bilo ti, dua tikini tapioke, kada yani. Iko lako na vanua na tabana ni bula, kei ira era kila na abaca ni body. The most important meal is the breakfast. And the meal that's supposed to be light is the dinner. Because you eat dinner and go to sleep. There's no working or walking. Keitou sa qai load i kea. Load, load, load. Vola saka ni vua mai ki tuba. Sa sega ni kana ni lala ni kete, sa kana ni lala ni ulu. Emeni. Kana, kana, kana. Sa sinai ko koya oqo, sa tu mai, a cegu. Iko sa dau, au sa dau tiko na vakavodo na Adi Lau, o ira na Yatu Lau. Emeni. So era tiko i dreke, sega kina na dereki, koya me taura vaqo qai, vaqo qai, biu sobu. Qo sega, viritaki tu ga ena takaniu. Eratou sa kaya mai, sa cegu, sa sinai, a qai cegu. Levu na gauna keda kana kina e vaka sara tu ga. Eratou sa kaya mai ra, a cegu. Iko sega, sega, sa so tale. Sa kana tiko rau qo, sa sega ni kana tiko o koya qo. Emeni. High five mada vei koya toka e yasamu. High five vei koya. I will touch little bit on the number 2, and then it'll be enough for us. He influenced, oh, hallelujah. We already talk about it. He influenced what we eat or what he ate. Emeni. Emeni. Kena imatai, influence where we live. Now influence what we eat. Hallelujah. Au sega ni dau taleitaka na sila, au sa taleitaka qo. Au sega ni dau kana rourou. Sa fiu sara ga kana drau ni kumala. Emeni. Boro papa. Vakalolo, sega na kena itokai. Na gauna au mai kila kina, oi, sa rauta me ra bulabula ko ira a qase i mada. Baleta ni ra dau kana drau ni kau vakalevu. Drau ni tapioke. Na boro vakasekera e sega ni dua e sivita me caka na drau ni tapioke. Sa oti ga na drau ni tapioke, tarava mai na boro ni dia. Ke ko via vinakata na vakasekera maleka duadua. Drau ni tapioke, boro ni dia, e dua tale tiko e so na kapiti, dua, o kania vaqo e gaga. Mosita. Emeni. Emeni. Ia sa qai maleka sara kina boro vakasekera. Sa rauta me ra bula balavu ko ira a weta qase. Ni levu ga nodra kana cava? Drau ni kau. Kedatou sega, sa levu na mai kana i tauni. Maleka na kena uro kei na kena sauce. O iko sega ni kila na cava e sauce e dropataki tu ga. It was good and tasty to our mouth, but very damaging to our intestine. Very damaging to our heart. Very damaging to our liver. Okay, kauta mai ki na bula vakalomalagi. Sometimes we see the world, it's very good. The flesh, the light, the people. But it's very damaging to your spirit. Da kui tu na lai sara qito. Da kui tu na lako na soqo. Ra taura tale ko sau toka. A vo ga mo ko lade yani. Bera karuvi. Dua sara ga e karuvi iko qori. E so na gauna e takoso ga e dua a pusi qai lade ga i ti. Na pusi ga na buina baleta dau bui balavu. Qai tapale ga a buina vei iko. O iko lade ki cake ko sa tuisi. Emeni. Sega, bui ni pusi e tarai iko. Ko tiko i kea baleta ni ko gadreva tiko. Qarauna na vanua ko tiko kina, qarauna na tamata era voleka vei iko, qarauna na veitalanoa ko veitalanoa kina. Amen. While we are trying to minister to the world, be careful that you are representative of God, not of the world. You are coming to change the world because of who you are in God. Amen. The Holy Spirit will adjust your appetite. The Holy Spirit. O Radini, dua na ka au raica vei koya. Ke dua na ka sa kaya na Kalou me kua. Taura mada na example, ice mocha. Keirau dau taleitaka na ice mocha, na ka e qaqi na ice, qai dau biuti na ice cream. Qai so na gauna ni raici au ni gunu, o, kerea tale ga e dua vei au. Na oti ga ya, na vakila sara o koya ni tauvimate. A qai tukuna, I shouldn't have. Amen. God will change your appetite. Hallelujah. Neitou na sa sega tu ni kana tapioka kei na dalo for years. Na gauna e kana tapioka kei na dalo, within 1 hours. A tukuna o koya, isa, na Yalo Tabu, au talaidredre. Au raica ga vulavula vinaka ni tapioka, au mani taura sara dua tikina lailai au kana. Dua ga na tiki ni tapioka ena veisautaka sara ga na nona bula. Holy Spirit will change your appetite. Kerea vei koya. Kerea vei koya me nomu vuniwai. Iko sa bau tovolea mo kerea vei koya me nomu alarm clock? O sa bau tovolea? Ni gauna e vakayadrati iko kina nomu alarm clock, o na vucesa tu ga na whole day. Ni gauna ko kerea kina na Yalo Tabu me nomu alarm clock, ena solia vei iko. Maybe just 1 hour sleep, it's just like you sleep for 10 hours. O koya ga ka lewa tu na gacagaca kei na veika kece tu i loma qo. So we need to trust in the Holy Spirit. And number three, the Holy Spirit will change your lust for the flesh and attitude, and the Holy Spirit will give you wisdom to your eating habit. Kana, ke o sa misitaka na lunch, cegu. Kakua ni plastaka na lunch vata kei na dinner. Ke o sa misitaka na breakfast, cegu. Start ga mai na lunch kei na dinner. Kakua ni ko sa lai miss mai na lunch, ko sa lolo 6 to 6, ko sa qai soqona vata taucoko, three in one, breakfast, lunch and dinner. A vinaka cake ga mo kua ga ni lolo. Emeni. Vakasausau vua na Turaga. Haleluya. Vakasausau vakalevu, vakasausau vakalevu. Fasting was not part of my life. However, when I start to know more about God and lifestyle of Jesus, I start to believe in fasting for God's favor. The fasting program that we started way back in 1995, when I was a lay preacher in the Methodist Church, are still effective today in the NCF. I have experienced and witnessed the hands of God in every situation. Dua qo na Esther. Ni sa dua na ka tadre tiko mai na matanitu, dua ga na Esther. Ni ko qai lako yani, o talatala, nomudou ka, io, sa sainitaki oti, sa stamp-taki. That means you don't trust in you, you trust in God. Not because you are good, not because you are 100%, just because you trust in God. Vaqara loan, vica vata na nomu loan, qai reject-taki nomu application. Dua ga na Esiteri. Esiteri is all about favor of those in authority. Ke o se bera ni kila, kila nikua. Anything to do with authority, loan, cava tale? Lai interview, cava tale? Promotion, ko via promotion tiko, dua na kena Esiteri. Esther fasting deals with those in authority. Emeni. Duri vata kei au ena siga vinaka nikua. Haleluya. Na Yalo Tabu e dau vukei keda ena noda bula. Haleluya. Na ivukevuke yaga duadua, na ivukevuke vinaka duadua. Au na sureti iko, kevaka ko vinakata mo voleka sara vua na Yalo Tabu levu ni Kalou. Sega ni dua na kena dredre mo lako mai, laveta na ligamu, kerea vei koya. Me nomu qasenivuli, me nomu turaga, me nomu ivakabula, nomu ivukevuke. Thank you, Jesus. Haleluya. Jisu, mo noduri kina na siga levu ni siga nidai. Vakacabora na yalomu vua na Turaga na siga levu nikua. Haleluya. Kerea vua na Yalo Tabu me liutaka na nomu bula. Yalo vaka-Ilaija, ka matadou vakavala Kalou. Haleluya. Ka matadou tutaka na ka ni Kalou. Haleluya. Jisu. Masu mai cake. Kua ni leqataki koya toka e yasamu. Haleluya. Vanua sa biuti iko kina na Turaga. Haleluya. Na Kalou na vakarautaka. Ke sa vakarautaka na kei Ilaija na mataka, na kena tale ga na yakavi ena vakarautaka vei iko. Sega ni dua beka na wekamu e kauwaitaka nomu bula. Sega ni dua beka e veisiko yani. Haleluya. Na reveni na Kalou e tala vei Ilaija, era ni tala tale ga yani vei iko, era ni vakarautaka vei iko. Haleluya. Lala tiko beka na taga, lala tiko beka na kovate. Sotava tiko beka na dredre ni bula vakaveiwatini. Haleluya. Vakabauta na Kalou. Haleluya. Sureta na Yalo Tabu me liutaka na nomu bula ena siga levu ni siga nidai. Haleluya. Thank you, Jesus. Varogo beka mai na Facebook ena siga levu ni siga nidai. Se o varogo beka mai na television. Haleluya. Dua beka na marama, e vaka na vosa ni Kalou da rogoca ena siga nidai. Toso duadua tiko beka. Haleluya. Kavoro beka ni bula, na mavoa beka ni bula. E dua ga e rawa ni vakataucokotaka na nomu bula ena siga levu ni siga nidai. Sa i koya na Yalo Tabu ni Kalou na siga levu nikua. O, vinaka. Vinaka vakalevu Turaga Jisu.